Pernah lihat keajaiban hidup di atas selembar daun? Telur kecil ini pelan-pelan menetas jadi ulat mungil yang rakus banget. Setelah puas makan daun, dia malah diam dan bikin kepompong emas. Ternyata di dalamnya lagi ada perubahan besar. Tubuh ulat berubah total jadi kupu-kupu super cantik. Dan pas keluar, lihat deh, sayapnya berkilau, terus langsung terbang bebas ke arah cahaya. Follow untuk fakta dan cerita unik lainnya ya.